Hola gente de YouTube y bueno, tuve problemas con la anterior app así que la gran parte de lo que tenía escrito se perdió y se esfumó. Bueno, si quieren que explique por qué se borró todo lo que escribí, díganme y explicaré el problema en un video corto. Y también ahora con esta nueva app unas palabras serán difíciles de pronunciar. Mega F en el chat, pero bueno, sin más mamadas, sigamos. Tsunade. Me quedaré con este niño. Lo dijo sosteniendo entre sus manos a Naruto. Naruto empezaría a llorar, pero Tsunade le da su dedo para que jugara y Naruto se quedaría hipnotizado al ver el dedo moverse de un lado a otro. Tsunade sonreiría y se llevaría al bebé. Salto de 11 años. En la aldea de la hoja se podía ver a 3 figuras con capas. Kotetsu. Oigan, ustedes tienen que decirnos sus nombres antes de entrar. Las 3 figuras se sacan la capucha y se deja ver a Tsunade junto a Shizune y Naruto, aunque Naruto llevaba una ropa negra con botas del mismo color, unos guantes y corbata blanca y una capucha que se usan en invierno. No se podía ver su cara ya que la capucha cubría la cara y solo se dejaban ver 2 puntos blancos como ojos que claramente estaban dando escalofríos a Kotetsu y Izumo. Izumo. Pueden pasar. Tsunade. Gracias. Al entrar Naruto vería de un lado a otro el lugar. Tsunade. Esto es Konoha Naruto. Naruto. Se ve aburrido. Tsunade y Shizune se caen de espaldas al estilo anime. Naruto sacaría unos auriculares y empezaría a escuchar música de Eminem. Postdata, Naruto es bastante inteligente para crear varias cosas como vehículos, computadoras, dispositivos y esas cosas. Sigamos. Naruto estaba escuchando la canción de Eminem de Real Slim Shady y mientras caminaba miraba al su alrededor viendo tiendas, casas y al voltear chocaría con una chica de pelo rojo. Naruto. Perdón. Chica. Ten cuidado por donde caminas. Postdata, imagínenla con ropa XD. Voz 2. Oye hermana, no seas tan mala, solo se chocó. Naruto al ver a su derecha observa a otra chica de pelo rojo. Chica. No te metas Gary, él se chocó contra mí. Chica 2. Oye tranquila jeje, solo bromeo, pero en serio no quiero que nos metas en problemas. Si Yuri. La ya mencionada Yuri se sonroja y se volteó. Gary. Perdón, mi nombre es Gary y ella es mi hermana gemela Yuri, y la que está detrás tuyo con un kunai es Tankuri. Naruto. Así que así se llama. Ya pensaba en atacarla, pero gracias por avisar antes que ocurra una catástrofe. Así de un árbol sale una chica castaña con pinturas en la cara. Kankuri. ¿Ya habías visto? Lo dijo incrédula. Naruto. Sí, al igual de la chica de pelo rubio que está en la esquina de la calle detrás mío con un kunai. ¿Saben que atacar a alguien de otra aldea estando en ella es como si le declararan la guerra? Gary. Jiji, ya lo vi, por eso evite que mi hermana intentara matarte. Naruto. Jeje, aunque lo intentara ella perdería demasiado fácil, además ustedes dos son muy lindas y tiernas para matar a alguien. Las dos se molestan, pero estaban más sonrobadas y avergonzadas que su propio enojo y se irían corriendo con vergüenza y pena pensando en chicos con capuchas moradas que les dice lindas por primera vez. Kankuri. ¿Y yo? Lo dijo algo arrogante. Naruto. Supongo que eres la hermana mayor, pues la manzana no cae lejos del árbol y sí que eres hermosa como ellas. Kankuri. Ay sí, lo sé. Lo dijo mientras hacía poses algo sexy y a la vez poses de victoria. Temari. ¿Y yo? Naruto. Tú sí que eres fea, bueno no eres fea pero te ves que serás muy molesta y eso es algo que no me agrada. Temari tenía los ojos en blanco y la boca en el y Kankuri se reía a carcajadas mientras daba golpes a la espalda de esta para molestarla. Naruto. Con permiso me voy. Así pasaría al lado de Temari y Kankuri. Naruto al seguir caminando recibiría un mensaje de su teléfono. Postdata, ya sabemos que Naruto es bastante inteligente, así que le dio unos teléfonos a sus seres queridos y no necesitan cargarse. Naruto al ver su teléfono vería que era un mensaje de Tsunade, o bueno, como Naruto la tenía agregada, mama con una carita feliz y un corazón. Mensaje. Naruto, estoy con Hiruzen y al parecer harán unos exámenes. Chunin, ¿quieres ir? Naruto. Como espectador, tal vez luego, quiero seguir viendo el lugar, hay muchos lugares que quiero ver antes de hacer otras cosas. Tsunade. Oye, ten cuidado, y no lo digo por ti sino que tengas cuidado a quien golpeas ya que no quiero que dejes en coma o le arranques una extremidad a alguien. Naruto. Oye, no te preocupes, me controlaré. Pero te sirve otro mensaje de otra persona. Mensaje.
Oye jefe, ya tenemos dinero después de hacer un par de misiones, fueron difíciles ya que hubieron muchos ninjas con buenos jutsus, además al parecer uno de los 3 Sanin descubrió la organización, no sabe nuestros nombres o de los demás, solo sabe que nos llamamos los 8 preceptos de la muerte, aunque en realidad somos más de 8. Naruto. Entiendo, lo mejor es que no intenten hacer misiones y pasar desapercibido, por ahora usen el dinero para hacer mejoras a la base, y por cierto, ¿cómo están Valentina, Filia y Skigly? Mensaje. A ver, Valentina y Skigly estaban peleando pero Valentina ganó y ahora está dando palmadas en las nalgas de Skigly y diciéndole que ella es más fuerte. Filia está comiendo y Valentina está analizando cómo puede ser que coma cada 2 horas y nunca suba de peso, como se diría un día cualquiera, y los demás están en misiones para traer más dinero. Mensaje de Naruto. Entiendo, si llegan lastimados o con algún rasguño diles que yo les di como orden que vayan con Valentina y Valentina, así estas que los curen y que no quede ningún rasguño, no quiero que por las lastimaduras alguien los reconozcan, no por ahora. Mensaje. Entiendo jefe. Naruto. Adiós, Joy. Así es, de luego de terminar de textear guardaría su celular y empezaría a escuchar música con sus auriculares de cable no Bluetooth XD. Naruto al ver a su alrededor vería que muchos lo quedaron viendo con rareza y algo de molestia, ya que era muy raro ver a alguien con un objeto no identificado y que estuviera quieto por unos 10 minutos sin moverse, además de sus dedos y ojos, aunque sus ojos no se ven por lo blanco. Naruto. ¿Ahora qué hago? Así sin más seguiría caminando hasta ver una tienda de verduras, vegetales, etcétera. Naruto. A Remy le gustará algo de lechuga. Así es, de compro algo de lechuga y unos dulces para Tsunade y Shizune. Naruto mandando mensaje. Mama, ¿en dónde están? Tsunade. Estamos en la Torre Hokage y la primera fase de los exámenes Chunin acaba de terminar y estaba por ver a un viejo amigo. Naruto. Oye, ¿me dices en dónde? Tsunade. En un local llamado el local de Teuchi. XD, si no recuerdo el nombre del local. Naruto. Entiendo, ahora mismo estoy allí. Así Naruto con una sola mano crearía un portal negro en donde al traspasarlo llego al local asustando a Tsunade y Shizune. Naruto. Naruto, no me asustes así. Naruto. Perdón mamá, toma, te traje esto y a ti igual hermana. Así le da un dulce a las dos. Tsunade y Shizune. Gracias hijo / Naruto. Naruto. Oye hermana y Remy. Shizune. Así cierto. Así está, de su bolsillo saca un cobayo, y para los que no saben qué es un cobayo, aquí una foto de cómo son de bebés y Naruto tiene un cobayo bebé. Naruto. Hermana, te dije que tengas cuidado, se asustan con cualquier cosa o hasta ruidos fuertes, pudiste haberlo aplastado. Shizune y Tsunade ponen los ojos en blanco al ver como Naruto de molesto pasó a modo papaluchón con Remy, hasta le hablaba como si fuera un bebé. Shizune. Bueno perdón Naruto, jeje. Pero Naruto no le hace caso ya que estaba jugando con Remy y le daba un poco de lechuga. Fin de cap. Perdón si es corto, pero tuve problemas con unas apps para hacer el video y bueno, díganme si quieren que haga algunos videos explicando cómo Naruto conoció a Valentina y Valentine o a las demás chicas, y si se preguntan por qué Naruto tiene el poder de Kurohige, luego lo explico. Ahora sí, adiós.